Twatinda tamusiaisia mwendo wa Mutongo TV ni na ukethana na uthocha nthini wa kilungu cha usili na muthani wa umuthi tithi wa tuine na nisa sindu sietwa intellectual property kana ndikwelesyo kwa ukuvi ethiwa ni mundu wina wathi na wathi uwe chongo kwake ila wa wandika indi wathi usuithia utona kuoswa indi ila kiba chongoni chaku nota wandikite kana kindu kiba muto kwaku nota kiandikite bena mwia waitie kana kindu kiwa kiandika nundu wakiandika akiutethia indi bena mia ikuto ya corporate tuase maundu angeta kusola kindu kiu ni wakiswania na ni chaku mwene na wakiswania akiutethia mia ya Kenya ni elite kwithia kiusia kindu kiu akiandika kithekita kicha utethia kwaku na methani wao mundu tenda tinena nisie yo ila naandika wathi wakwa for example kana ila nina kindu na kiumia mutwe na kiandika chatuika chakwa na ndiko nda mundu ungi aichosa nienda kisa undethia nyeta inyo mwene wa kindu ki yo mio ya Kenya ya siata kana isuvia ata kindu kiu chakwa ta kiuna kitu kana kiuna kiandika na ende omunthi twina mweni nukwitha kiutabia sitwa yake nikada kuma muthenani ne kuma twamina onena ni atulike indi atutabia twaile kwitha twisuvia sindui situ kana intellectual property isu twaweta ata na indi mundu charity no se ukakethia musiaisia witu na ndimalili kanyanyenita wa Caroline mweni wa Muteti. Asante Karo kwa mwano kwa masitwa nitawa Charity Muthoni Muli kana Muthoni wa Katuku ni wakili koti munene wa Kenya na nithukuma kwa farm ya BM Mungata and Company Advocates la iva Masmat inge Makueni Nairobi na niwa ni muthochete na ni sekindu kiki kuita intellectual property rights sia Kenya. Asante. Okay, naende ni karibu no usio tukalili kanyamusiaisa mwendwa ila taasya intellectual property nikendo nake aelewe nini na munenga example ya wathi ila neka landi na nasuwania wathi wathi una usuwania nikenda wendethie bindani inge yukite na ndikwenda mundu ungi ose wathi una usuwani awete wake ila neka landi na wandika whether you know wathi no ni ukwatengase wathi gwakwa nu na ningwenda wisondethie bindani inge yukite be kindu kikitwa corporate oneka ta wathi ona mundu no uswania onetha no movie kana mathau kana akasola kindu kiu na nundu wa tusie andu maikese kwithia sindu cio siwe wathi wa mkwa ni woiwe kana kindu kini nye na umanie nacho na neso chona na mundu ungi nicho gwendo mundu tinenda ni kindu chu cha corporate ko kwa tutavie sindu imwe intellectual properties ngelekano ya intellectual property nitachao. Asante kwa ikulio isu na ongine ngana introduction kana definition ya intellectual property na sana sana umunditi nena ni ya e-rights kana email ya intellectual property. Kwa intellectual property utaundu atuelesia ni kindu kila kiuma akili ni ya mundu kana intellect utaundu yesitwa yendete na mundu ono kwenda kukitwikithia chake nikienda kimutethie kwa sindu kindu kiitita intellectual property ni sindu mbingi utaundu atuelesia kuandika wathi kana kwithwa wathi waku kindu kingi ni kuseovya sanamu kana sindu ile andu maseova cia kuya wa mundu kethia ni kindu kilie chanake na nukwenda ukitwikithia chaku kana saingi andu ni maandika mabuku kana mundu akaandika article kana akaandika kindu journal na nukwenda ukitwikithia chake o kana ona storybook na nuenda ukitwikithia chaku kana saingi ona vesindu ingi ta mundu nithwa na innovation ukethia ni wa innovate ona ndawa kana kusobia ndawa no kithundu wa usobia niwe wisi usobile ula wa usobia ndawa esu na ndwenda mundu ngese kuiga kana kwifananisha kana ose usobio usutwike wake kana umutethie we kana ona ve sindu ingi sitawa era inote ya technology sindu ta computer programs withia mundu ni wa seovia game kana seovia app na withia mundu no kwenda kindu kiki twike chake sindu isio ndiona ni mbingi sio ila situmia akili ona designs art mundu ni wa sola saingi noenda we koja muni kana mundu akoka asiovitie vases ya flowers kana asolete Kenyatta kana akakwea nuko sola mundu we na kipawa ki ona ke
vanthini wa intellectual property. Kuu sindu hii ni sithia sikivathukano na isindu mbingi. Na tisio kayuva kwa miao ya sindu hii kena nisio vitie miao ya sindu hii. Ukethia intellectual property rights ti public rights. Ni kindu ki private right. Ni tundu mwiao usio vitwe ni kenda kindu kifaidi ula wa kisiobia. Nikienda kika faidi public lakini kieso ka faidi public wisive andu mamekia innovation ukethia ni atethia the public lakini private rights ino sisioba wanikenda weta mwene ula umana na rights ino ona kuwithwe utonyo benefit kutetheka ni kindu chu. For example yukethanya ni naandika wathi na ningenda utethie andu aingi tio matethekie mena lusa wakwa uketha ninyi na manenga lusa niwe wa manenga lusa otherwise maisa kutetheka na manengete lusa lakini makeso kutetheka within ma team mea ndia itu. Yes. Na kwa tutavie nita mea yiba ela nthi ya Kenya yitikilite ambe nthi ya Kenya ina wathi article 2 sabbatical 5 na 6 niti the atitikilite miao yanza kana ila tita international treaties kana conventions ukethia either niti signite treaty kana agreement tina ndingi ta East Africa Community on this yanza kana ndingi miao isuti sio vitie isuti ita international conventions kana or treaties nisithia sinengetwe kipaumbele sithukume Kenya na ona intellectual property no ithia itiitwe itina ni ithia waina conventions yake na ina treaties yake isiainite ukethia intellectual property ni kutumia miao isu juni cho chambe international laws aya chakeli ta Kenya nitusiovitie through katiba kaitu nitusiovitie miao yitu ta ya Kenya ukethia different intellectual properties ta different designs copyright sionthe kila imwe ina miao wake iku Kenya nitithia watina miao ino ina nusio andu maimanya Okay. Na yu emea ya isu emea no itikilitwe ba Kenya yo isubia ata intellectual properties isu. Yes, isu ni kulio eseo karo na ningwenda kuelesia andu kana miao ino ya Kenya kila imwe yithwa yungamie intellectual property yake ukethia tundu tina miao no tutonye etha wina wathi kana wina ibuku wandikite kana wina kindu chaku kiumite intellectual no ukiandike nthi kana ukakireduce into kindu kila kitonyetha ki registered ukethia etha ni wathi ni wa register ta waku ukethia any royalty kana mbesa ila sionthe sisovitwa wathi usu siuka kwaku kana mabuku onthe ala mapublishitwe kuma kwa uandiki waku imbesa veimwe sikuka kwaku kou useo wa miao ino kana design kana patents ukethia useo wa innovations ino no si utethia lakini si utethia serikali wa Kenya utesi kana batone ko ukethia ukethia kweli mundu ni wainie wathi ekate tumio wathi omunango nikenda musiaisia aelewe ni wainie wathi lakini ndwa au register lakini nutetha cia andu angi so ukethia ona mundu no athi akautumia bandu bangi nundu ndwa au register ukacia kana ni wako uketha nutethia andu angi nundu ndwa register wathi usu ningi etha ndwa register nduko ukwata kindu kuma wathini wisi andu aingi withia takwaya mbingi ni siaina wathi na mbathi nzeo na siekia kwa YouTube lakini sina register kwa ta copyright sina register kwa body isio vitu ni copyright itawa Kenya Copyright Board ukethia ni wathi bo ni wa register wathi waku ukethia no benefit we mwene ta a private individual owner wa wathi usu na ukethia andu angi mai benefitie
matena losa wako withia ni kosa ku the reason why tena laws ino cia intellectual property ni kutwikithia kindu ki chaku intellectual chaku mwene ukethia mundu ungi ukuko kitumia kitumia makosa wani mwitikilia atumie inde umunengete lusa nundu ni wakitie ni chaku nindu niwe wakisiobithie ona tuoka ngalikone ya watu ya apps kana software ino cia computer programs ona sio saingi withia mundu ni waseobia lakini ndesi ikamutethia hata tio undu taundu mpesa ya seobiwe wise mpesa ya hiyo program ukethia mundu na innovation kana game ni waseobia game lakini withia ndesi ikamutethia hata sindisi onde ukita register nikenda mundu la ukuko tumia kindu chu we percentage ko tethia we ona uyukota wisini kuta ni kuseovia a computer program kana oibuku na uita withia ni ona uita rights winacio ni cia transfer sioka kwa mundu watea kuwe ula wathoa no kiende umu benefit wisio na mundu ni kuthoa wathi waku na imo benefit o yeba ya YouTube imo benefit akaudhoa kuma kwaku yani when rights intellectual property rights sina kibadhukanyo muno ona kwitho na kitheka ni tundu no ute innovation yaku kana waseovia computer program kana wa sola kindu kiseo kana wina statue ni waseovia sanamu nzeo no ute sindu ino ute nikenda ula mundu koko kitumia kana sound wisibe DJ maseova cia wathi no mate beats ukethia mundu la watea wa transfer rights ciaku kwake utaondo mundu thoa cia kitheka wathoa kitheka wanenga ona sindu isi ta intellectual property rights wa mino register no wite utaondo tesa kitheka ona saingi no wose loni na intellectual property rights no wasi ni na wathi na tundu moya wa Kenya wakasia wathi ni waku 50 years kuma wa kuwiki ya mtandaoni kana wa wina ku wathi ni kukose ona loni wa mina register ningiti property otakitheka ku you mean utena kitheka wewe ndisa bora we mwini ni kosa loni na witethia kimaisha kuko kubiwambia ona ini nundu ni igwa andu ingi mayase ni waendie osa wathi wakwa no ucio twa mothu muone utucokethio twelesie batuika hata ai mwini aise mundu usu ni wosie wathi wakwa na nina uregister museise mwendo tamba kosa uthumo munini na nitucokethetie ndukathi vasa Naende museisa mwendo ni twasioketha na twenda mundu charity atotavie nundu ni twiwie aini maikunana kana mayeta ni sengusanisho kwasianganya ni winie wathi wakwa no so charity ukatuelesea watu ikata kana mwini ni waina wathi wene na ende maisa okusania asanti Karo akwa mwano yingi na otundu tikwa aini aini kana wini with the way guarded ni kindu chukita Copyright Act na Copyright Act o taundu na moya ni it's a private act ila yunenga mwini the mwanya wa kuona wathi wake rights isu na mwini o taundu tasia ti mwini eweka copyright yo yithia wa ina sindo mbingi ina aini ina andu ala mandika ina andu ala masoba cia beats kana sound ina ona film andu ala act ya movie na broadcast yo ta TV ku wathi kwa copyright with the owner wa kindu ki wa seovia the first owner ni mundu la wa kiseovia kana again ni
employer wa mundu la wa kiseobia with ya saingi ni nandikitwe bandu na andika kindu kana na seobia wathi wini ya chumwa fulani ku is ona ni ichumwa kwamba kwa wini ya wathi yutwe bakwa yani yuyu kwaya yani ula mwene wathi no la ukuwini ya kana no la wandika ula wa mwene wathi ni organization isu ni wa kwaya wathi ni wa kwaya kuti wa mwalimu wa kwaya ti wa mwalimu wa kwaya na ti wa mwene ni wa kwaya ate ukaiye ukaina wako na you know no ne by the way kwaya fulani complain nitwainie wathi na mwana kwaya omwe o saimbathi asikia kwa YouTube yake failure nundu kwaya eno dia inambo register imbathi yusu ni weka na itundu wathi mbathi ino ni sia organization isu kana isia chumwa chu kwaya Yesu kuti yake lakini mundu wathi baya kando na kaundu wake aina wathi wake ai studio aina kana andika kana andiko ibuku yake yu ona niwe inaondo ongola siando moya ni hata ukethia ni mwainie na mundu ni wosa ikia kwa pages yake kana ni waandikie buku na mundu osa atwa ya publishers make na yaandikwa ta yake ku ni no seo ukaregister otherwise you waswa ute registered you ula wa register ni ukone kata mwene tawa mwene okay lakini so, wa proof ningi wa ikotini na wa proof ni iwe wa mwene ningi ndo kanengo bora ni wa proof lakini no sio kati ya mitalatala ukayo ka register baadhi siaku mabuku maku kana innovations yako lakini ndia sio kana moya mundu amina register either wa ena ngelekanyo ya ku own property ino for 50 years either ni copyright okay for 50 years kuma seobia kadha ni copyright okay so nawe wathi wosa wathi wakwa ni registered nundu ni nisi kaula wende na utabia kwa oyu ni aini mosie wathi wene we also wathi wene as long as mwene ni registered ba ibandu wathi ucio twa naona ena right ya ukusikata na ena itachao exhibit kana witness kana wathi kabu kwa exhibit kana witness na huo lakini isi kukwata kindu ki exhibit nini nesa broadcast ino ni yo ya sindu siene ni dacia mbathi siene na ina ma CD mene ni dacia wisi kukwata kindu chu ndioka kukuya nini nui ka kindu against the intellectual property rights na ngikuya ninguko kukwata na ini siniki ningi wendo bitha no bitha ku andoni mati yabe sindu sita wa Anton Pila ukethia mundu ni wati ya a certain way akakwata sindu isunda na atia ndana I direct oka okutabia no ambao sa order ino kotini expert asita wa Anton Pila orders akathi akoka akosa utesi akanengwa ni koti lusa wako kanike nandu kabithe evidence nundu nengulilika some time back where and meutembea sokoni methia winithitie wathi makasa ni ma copyright ju bisenga ina moka kwosa niki wathi uno umisio YouTube maybe kana niki wo flash ni ku kwa cyber cafe with no ando no meusenga kweli ando asumokie mambe na niki tio ningi yuma yendie mosa nundu winithia wathi wene na yubo na ubote fail tetola muti umwene nundu niwe wa mio register nona yu ketha wa yo registered ningi wonai wona ndo ama ithiuka wisi kwa functions ya kikobo kana Kenya Corporate Board ni function yake kusisi asindula sionde si register itwe kana be infringement kana ndo ni mo trespass kana ndo ni mo sasindu siene makeke yako yani yo ya waike kobo ni ku make sure kindu kila registered kana wasaki ni takwa na nini registered kiyoso ni mundu so ke kobo mayuka kuundu ona saingi ando maendete ningulili kana most of the times ona tumeme tuingila tuendete road show wiwa mabika bandu makasi I corporate ni ame amabinge nundu maybe meina wathi wa
wene kwa public again kwa copyrights kana win the usuwa wathi wewe kaba ya musi ni kwikia baithina wewe lakini either wikitumia for public use wisi wewe ndete roadshow we advertise sindu ingi witumia mbathi ciene ningi umwene ubathindele no again no mikwata wathi wa wikia nikendo kusiandu utekindu ningi iti advertisement ya muthe ndio inaka interest ningi witumia wathi wako hata utena license na kunengete license lakini no wathi usume beauty wa Kenya kekobo no nisi ya Kenya kekobo ndio kukulia na by the way now yuni naelewa niki bandu bamwe twaendete wethi ai mease ende mathauke mbathi cia aini manza tima ba Kenya nundu mathauka na kuyanza andu asuma ike kobo ndio kwa mobe kana mubiosu wa kusisia rights ya andu amena intellectual property ndio moba lakini we say again it is what in a treaties kana conventions kana agreements na country ingi cia protect intellectual property kuundwa asia ke kobo ndio kukwata na we say nesanda winithia wathi wene na we no gain from it ku ona tisi cia miao ya Kenya ni telo lilikana ni bethe abena treaties na mea wingi ya international law ilati party to in agreements ko ata no se otukosa ketha te osaini ama ukamba twithe na mubo with either na mo with a license ila unengetwe ni kekobo kana MCSK ya kukuna kindu chu we kindu kiki kwitwa TikTok TikTok uketha nu kwenda wathi fulani wa mundu fulani kana ona ka wathi uketha be maneno fulani we wiye mundu wa manena na woka waiga kana wa copy kindu kiwikite na nililikana be ona pandu issue fulani wethe andu meika kindu kiu cha TikTok mainithite wathi from background lakini lama poste yo wathi wabugwa nundu makika we need from background wathi ila ma poste ya video isu kwa TikTok wabugwa wethe ati ono maisunga ati uma na mina wathi wiba the same people malika TikTok na mosa wathi usu TikTok na ila masungi undu menda usunga wathi usu ndo abugwa liba uno maelesenesa kindu kila kitha ende ni kendo nangi withie mayesa kwithukisa wathi so from background mayika TikTok lakini TikTok no nisi no isonga ngita nondo kuma na nondo nguelewa ni kana ketha twasunga wathi wa for example ekatwa somwini wa kambata Wilberforce wathi wa Wilberforce langu osa kwa TikTok ni wike no problem paithina lakini langu wethukisia maybe nikite kamemeni na ndika na go TikTok ningobatwa paenda hata ningo kwatia nini se era ino ti nitatwikie digital wethe yao na akuwa maitu meva ya TikTok maiwete moyo kwa social media iti nasio bamwe na TikTok o YouTube lakini sindu isi onde si social media kwa ujumla isi thea wasi guarded onasio kana nisi mwea uno wethe awema ona mo wima sisia ukethia muini ndaneki ya wathi wake bau na witumika nai wethe wendo benefit the public ku ni lea mea wino ni lea ani thea wa igadite on our social medias ku wathi wina TikTok ni thea wa yo set license either yo set license ni na kekobo kana MCSK ukethia ni osa mbathi cio nthi ila ciekitwe bau ni mena lusa wa kusikia ko wona mundu asina maikulwa indi mundu ni maivia kwikia mbathi cio ni maivia MCSK na MCSK uni yo either bridge ya aini na YouTube ino kana TikTok ino ukethia tundu yo ni ivite no utumie lakini whether we record from your own background ningi ndwi weko wivite yuni naelewa nundu wekia wathi as long as wenda usunga wathi usu wawikia TikTok nimekubata nundu ndwivite ona wathi ndwivika tikeka ona wisunga na kiu nikiapene ya muno indi wathi usu wawosa TikTok nundu TikTok mena lusa wa mai ubata weno lakini na ndu ithia wathi ni wa Wilberforce musioka
nguma isi onthe sienda kwa Wilberforce nundu ni wewe nundu ni we wathiti wake na ni mwitikilia na ni na ninganite license TikTok itumie wathi wake ku TikTok ndi mwiva ku TikTok ni mwiva ni mwiva onaitha ti directly onaitha ti ni through MCSK with ya veke ndo kwa tai kwa TikTok kutundwa wathi wake na ende museisa mwendo ndi ulilikania the one wathi mundu aumanie na wathi ayenda atetheke na bio platform ilo tona kwisilia wathi wake atetheke ila wina musi ndetetheka ende wawosa TikTok kana kwa YouTube kana maybe kwa twasona Facebook utumie pau ni wibite na ndi ulilikania endo undu twe waketha wina kindu chako na ndu kwenda isa kukivenwa enda uregister nikenda ndukesethiwa na mathina makwasia kindu kicha chakwa kwanza musolo ninye na solile kana ona nethiwa tiele ngwa sindu imwe ciitawa traditional knowledge okula alando mateno na masoba cia aikie ithie kana mbai fulani ni yisundu yeka sindu cio kau wasi kama taunengete rusa ona kula kutuma ndungi wasiiko tena losa wo hapo kuna shida na ende ni maundu amwe methitwe maikika na andu makakula cia kiche kikieniki niki kwanza kindu kinga kitata chakwa no ketha ai mundu ni waetia idea na idea su ai mako implement kana kumiambia na mundu ngi amiwa amio sana amithukumithia na niyo ikumutethesia kana wene leso isia Masai ndi wewe mundu wa India sio UK na si patenti na si atu kindu chu innovation isu ya twika yake kana pattern isu ya twika yake utumi usu atwika wake ku etha ni kusovya ndungi etha ni kusovya akala kana kiatu fulani kana kusovya kindu wisi ni chaku no sio kakiregister ni kukwata a lot of benefit ona waipo matauni wona andu maita ndungi ku mamol ku no seuka andu ala mena innovations nundu ni thi ya chondo na wise waise chondo kikwe likitumitwo na ala makonge indi kikitwe ka brand ba kuonania kana kiuni cha mundu fulani or anybody no watu mondungi lakini methi ya make kunite brand ende museisia mwendwa meo ni mingi ila yikitwe nundu wa kutethesia ku own kana sindu isu sitwa intellectual properties sithiwe situ twikabeno ni mundu ngi wakata tukite tiketha tinene cia meo isu na yu mundu charity no ucio ukanengana namba ya simu kobatetha bio mundu wonie inde ibingi isu bandu akaumantha nikendo kamutethesia asanti kwa masitwa na mwanita wa Charity Muthoni Moli na namba yakwa ya simu ni 0710 453245 again 0710 453245 na ndoko makwa BM Mongata and Company Advocates na tena ofisi Masako Makueni Nairobi. Asante. Na nende ni asante musesa mwendo ni na muvea kwa kunikwithwa watambanya na itu nthini wa kilungu kita osilinguli likana sanga kwa kana nthini wa kilungu kita osili nivo ende tukwetea kivathukanyo cha aki no thasyo waku tawe mwene nthi wakata tukite tithia tinena ni cia mio ingi ila ya ilete kuatewa kuikithia sindu itu sita sito kana intellectual property itu sita sito inatumika na na netwa itumia itutethie ithie ene nye nitawa Caroline mwenu wa muteti na ni kwendea utuku wa kwaila.